Khumulwng Forest Division, Divisional Forest Officer rokni luajimung bai tini TTAADC ni PO Agriculture Office ni Conference Hall nogo chondon buphang bakmani tang bwtang panda songchajakha. O tang bwtang ni bisingtwi no panda songchamani bisingtwi TTAADC haphangni Forest bedek ni phasingtwi no tini chondon buphang bakjakha lukurokno. Songchajak chondon buphang bwsa bakmani pandao sak baithang thangwi manjagwi kha EM Boboranjan Reang tei MDC Ganesh Debbarma. Bono karwibo manjakha West Zonal ni Vice Chairman Sudhir Debbarma, Sub Zonal Chairman Kripesh Debbarma, West Zonal ni Chairman Bisurai Debbarma tei Forest ni Principal Officer tei West Zonal ni ZDO Officer rok bo haino manjak laikha chondon buphang bakmani pandao. Program khemchu, program kaham khe innovate khe, mane organize khemchu. Department bo chwngbo abo dekheno kaham no khemchu, tobe tinio chwng guest phano jotono sai mai mani joraya. Jan jani elaka o jan jani bestota chini EM rok, CM song abo dekhe jan jani bestota wngmani karono chwng bang noroi phano ringya, abar chwng phano ringkho aswk program tor khe ringya hinkhe chini arrangement phano aswk gotheya. Main to o elakani lukorok participate khemaya hinkhe chwng program kheni phano chwng noroi bangma bai le mwchangya. Aboni bai no tinio chwng kisa borok kom phano chwng program khlainai hiye chwng siddhanto ma lalaikha. Karon hinkhe chini main uddesho wngkha chini buphang no kainani chini je beneficiary je ro amchai borokno o je red sandalwood, mane rokto chondon, omo kintu pailani se age rok maya. Borok rok online ni rok bibhinno di mane aboni rok kisa order khe se mala. Kintu tao chwng chini Forest Department ni hoite o chwng ro chara khaijak tongo. Prai 10,000 chara last year o chwng khlaimani. Omo kintu khub kosto khe se borok khlaio. Abo khub success. Aboni bai se tini chwng ro free of cost. Mane kuno puisa rina nangya. Chwng no chini khoros bai joto kisu khai bak rinai hiye chwng khlaimani. Hinkhe o chondon rok nini ekdige khe bo chini environment no borok save khe teinai, rokha khenai, abar nijeni economically bo growth wngmaio, karon khe boni buphangni dam bohut tongo. Online rokno are search nai khe naidi, red sandalwood ni cost per kilo bwswk. Omo naikha khe nang nuknai bwswk abo per kilo se, kg hisab se omo pamwi. Hinkhe buphang rok to tor wngkha khe to bwswk kilo kanai, ojon khe khe to bohut kilo nong thanai phangsa. Hinkhe phangsa ni cost se lakh rogo above thangwi, lakh lakh thangwi. Hinkhe omo hai mane mulloban buphang, o red chondon. Aboni rokno chwng chini taibo je chini PO forest saka. Je nang kainai khe abono phai lana nangnai bai. Sudu kaimo bai nang ya phana nangnai ek somoyo. Aboni bai no bung saka je nangni proper je land document tongo jagao, aborok kai. Forest land rok kai khai khe nang phalani bo bejal thangnai, kuno somoyo forest rok bai bejal bo khaijaknai, phanani khe kagoj potro sok khe maya. Aboni bai nangni je own land no nangni property nang kai khai khe abo chanai. Abo bung direct, mane direction nangno rikha, khub kaham kok. Abo bai bo buphangno chwng kai kuno loss wngya. Abo kuno na kuno ekdino nangni phamai mature jodi madam khai khe, emne se phaiono Tripura rajyo o red chondon ebong agarwood rokni twi already state government bo bono mata khaijak se, kuno uanana nangya, phamai yangnai chinta khainai. Bohut businessman rok phainai, ebong nangni buphang mature wngkhe borok no phaiwi nangni buphang no rwtugphai. Aboni khe omo bai chwng asa kho, omo kaimani sathe sathe chwng oxygen supply bo chwng mai phinai, chwng saklom khe bo tongmani chini nok gana gani o, ebong chwng abono phai chakmani. Khe kok kaham manwi omo agarwood, nai o red chandan. Abo bai chwng tini o bo program ma khe kha. Khe bishesh khe forest department ni chini sana thang khai khe chini department khub rang kho puisa ni dik diye o khub kom. As a revenue ni hisabe o chwngno 75 state government chwngno riyani dorkar percentage, kintu buphuk busuk ni mane figure chwngno tini jora o saya, busuk lakh ni ba busuk crore ni 75% chwng maya wngkha. Officially kintu chwng 75% forest department, TTAADC forest department mannani dorkar. Abo written document o tongo, officially gazette notification o no swijak tongo. Karon hwnle maximum forest ADC area o no tongo. Abo bai no chwng boni revenue chwng mannani bo dorkar. Khe revenue share of tax chwng 75% jeta chini revenue forest department ni hoite joto revenue collection no 75% ADC ni forest department mannani dorkar. Kintu tini jora o practically busuk figure chwng saimaya, abo bai no chwng rang kom sob somoi no mayo. Yearly chwng manmani 82 lakhs rok, taklai to hoitoba 1 crore something rok wngmano, kisu percentage barai. Kintu abo quarterly chwng fourth quarter khe mai, quarterly mai, first quarter, second quarter, third quarter, fourth quarter, aboni khe chwngno rijak. Tar mane forest department ni busuk rang kom chintai. 1 crore bai chwng abono chini bibhinno fuel ni expense to, erpore bibhinno chini plantation ni bibhinno sub allocate kheo chini division wise forest range, bibhinno jaga o plantation, aboni rok kisa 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 khe chwng samung tangmano. Aboni bisingo chwng abar additional revenue, sobche kaham revenue riwi tongo forest department. Bahai khe mole o je chini chara phaimani maidhyome o chwng abo chara no seedling no chwng kisu kisu jaga o chwng supply rimaio ba phamaio, aboni revenue chwng maio. Abo ADC ni revenue no thango, abo hai khe forest department ni samung rok khlaiwi tongo. Kintu agami dino chwng jodi se chini demand rok success wngkha khe forest ni je percentage, je share of tax clearly chwngno mention khe state government jodi total figure no phunugwi jodi thik thik 75% mai kha khe forest department onek develop wngnai ebong chini borok bai onek kisu chwng samung tangmani. Bibhinno jagao chini check dam hindi ma hindi joto kisu kaj wng tongo forest department ni hoite, tobe abo chini under control, mane chini control o ya. Abo ADC ni out control, mane baireo ADC ni bising phano chini ADC, forest ADC department ni under o ya. Abo bibhinno department ni phai forest ni under o khobi rijak. Rang chwng abono kuno mata khemya. DM ni hoite bo, block ni hoite proposal thang, brand ni hoite no fund implement to, chwng khe just implementing officer hisabe chwng abono bebohar khe. Aboni bai chwng sao je chini luborok, chini je bibhinno amchai tongnai, tini o chwng maximum no borok forest area o no tongo. Forest area tongmani bai chwng chini buphang rok kai phano aswk kaham khe phalamaya. Bebsa khenai jara contractor, mane log business khenai, borok simi se lab khe tongo. Bahai bahai khe khorcha karwi nokli ka, khorcha karwi pha cha tongkha. Kintu buphang khe ADC no twlangjago. Abo chwng nugo. Ami kwbangma chini forest department ni problem chwng nugo. Chwng chini tax collection, direct collection khe maya. Kuno matani power kwrwi. Tini o chini ADC area ni bisingo no balu twlangjago, ha twlango, na nokna ni area o iko national highway o tabuk busuk ha twlang thangjago. Kintu chwng tax lamaya, tax state ni forest department no lao. Buphang busuk tinaya tax rok collection khe state rok ni forest department rok collection khe. Revenue joto state ni forest department rok collection khe. Khe abo bai ADC o kuno bisi rang kwrwi, chwng tere bo kam khaimani kamo jodi rang tong khai bibhinno chini forest department ni hoite kam khaijaknai tongo, kintu aro chwng khaimaya wngkha. Amo bai chwng tini je program, o program chwng chini distribution ni program, nangno chwng je buphang lomo, abo chara, sudu red chondon ya, loge o tei onnaino species tongkhna, hwnkhe aborok na kaham khe jotno khe kaiwi, kaham khe twi khai khe nangni economically nang grow wngwi through plantation wngmani twi o, amo nang bono nani keha ekta, tamo hwnai nani future bai nang kaham khe bono jotno khe kaiwi khainai dorkar. Hwnkhe ang khe bisi kok saya.